Na sei ngut le ba, khutbong chu kan pu ngut hi chu. A le ho lu na khutbong kiloi. Ooh, child, listen. Le ho lu, tukum chu, he nu le he pa ho, kibui bui lou hile school le kei di jana. Hi bo a jana jana la, ei bon school ke kai nom ta. Le ho lu, he pa teni aliu pen a, sa ho chu duchat na mu kit na na. Jangminlal, imut kon kisana chu sa chu sei sei hita. Kimut no ta no ta. Jingkah le bu na bu ni. Kei imut thei lou chu le ho lun. He pan Christmas la lha lha jinga. Kei imut thei lou chu ka lunghal chu. Christmas phat le, koi ka lian khom ka chi ji de ta, ka nu jong um ta lou a. Kei jong ka nu um lai a chu, Christmas phat le sati an kila jia, meithal tamtah in chohpi jia. Tukum na meithal hong ka nei ta lou di chu le ho lun. Thilha nge, thilha nge, thilha nge, pung kikha khum no, thilha nge. Hey, le ho lun, pung kikha khum o, pung kikha khum o. Thilha nge ti ye. Jangminlal pun ni kai chai tak. Jangminlal, khatvei a thilha mu hon tabang chu hi mai thei he. Anoi le na lian pen chu. Le ho lun, thilha kisan chu, thilha chu jum mo hi ta. Thilha kisan chu anoi ba bo se chu na ni vat ham. Vat mu mu chu Jangminlal. En bat a mel ki het ta lou. Jangminlal thilha mel chu nang na mu am? A mel chu tabang hi te, kichat nu ma thilha pen chu a mel ka het ta lou. As, amo thi thu hong hi nunga alit tho dan e. Na le ho lun nang tabang hoi. Bola puna kikha khum no. Ka tor ka sei bo chu. Kila ro jing ta ka tor ka sei bo chu, ka tor ka sei bo chu. Kei chun, hepo kei chun, hepo kei chun. Ka do do di ani ki go no nan di sa le. Hello. Haosapu ka dam ve. Tuta hi hung haosapu. Tu hile jing hile ka deidei phat a kipui thei talou ha. Jing lang na kiheto te na haosapu, jing lang jo le hung. Jingkah ma ta la kong kipui de o. Jing lang jo le o. Hi haosapu mangpha u. Hepo, akap to na ti lou ve. Ipi ti ham? Ipi ka kapi dam? Haosapu jong gari tol hung hung pan pan dan e tua chan. Ama khu haosapu hi ja, Pathen ja ho ho hao ji che. Haosapu khun gari thao akithun full se se ji che. Na het lou pi che. Leo lun, hepa hi driver thiam lou hi na. O, song ku te ni. Hepo, en hun ding numei khat in kipui jing o, kei bou sen bou ka hun hun jing a le ho lun la hun thei lou, ka lal val ta chu. I hol hi di bom, i hol diu chu me, i hol tei tei diu chu. Le ho lun. Hepa hi, i pha che che a ngai um che che chu na. A pha na pha ta chu jam le. I be jang nan be kha ta lou na le. Ken jong. Ken jong ka hin ngai hon hin la, hi bang kan ngai hon a. Hepo, ka mong a na, vadung a let na lin khat um in tin, nang a ning lang khat na um in tin, kei a lang khat na ka um in tin, ka kan tin, ka ko ko jing le na hung thei hin tin, kei ka hung gut le, lei chim kin in tin, tui a let na lin. Nanao, phalbi mong bou chu cho chu, ha gel ngai lou pi cho. Phalbi mang ba che. Mong wai ha ya din lo. Ikhat jam la, ikhat toilet na thi thanu, ikhat ali. Alu chang ali na ali no chana su chem na ta. Le ho lu nang hi. Kei jana kipana mel ka put got teitei vanga, na manga vadung lok na mu sanga, ka lungsunga lon hi lom hi, na manga na mu sanga, a lon hat joi tai. Kei a hilou ding khat kana kol cha khi a. Kikhen ding jong ka thoh jou lou. Ka ha kol chana, lingphung ka kol banga, kei a dinga natna. Hichu koi dang hilou. Jangminlal. Hichu nang ji hichu me ma jouse ka kan hi. Hepo, haosapu koma ni sol gu ni tam. Jangminlal, ling na nei ham ling. Na sangkhol a sut be a ve te he pan ling na nei ati. Sit te le gun, ima hello vin. Ngai ta. Haosapu koma kana kitepna chu na. Kin le dong ho, liu na pan na. A kichai le, ka kipui re ta de haosapu. Chu kani, keini dinga ka kihouna hon hi chu. Tua chu, haosapun phone an bol a. Jing jing kal le, a gangthei pen hung thei lu kiti le ta nang pui ding. Chu chu keini kihouna sa hi ja, kipal tan thei lou ta chu. Hepo, haosapu hung kan kisel doh te ka chi nom he. Hui jana na, chu chu bol vai thei na ke ta, ahi thei lou ding sei ji no. Hepo, Lianhoulun um tho tho na lai hi ja, ama to, nom te na na um to o le. Ka genthei ka hahsat na jousea nangin nei umpi. Ka ji nei dalhah hihen lang, ka liuna hihen lang, ka jumna hijongle, hicho jouse ka to jousea nangin nei umpi. Nahe nam Jangminlal? Hepo, na genthei, na hahsatna jousea ka umpi nom e. Nei umpi jong kati talou pi. Nang joh hi na um jeh hi, ham le vang joh hi ka nei lou ham kati hi chu me. O jong no. छोटा सा मेरा जहां है। Nanao. Kitho no. Haosapu um tale kilom e. Kitho no, kitho ni. Kitho ni te ra boi. Koi ko hung kin. Koi te. Ha. Jangminlal. Lu hu kikhu ta. Ha. Hung lut ro, haosapu. Tou, tou, haosapu. Haosapu. Tujan chu jalkhun chunga sohchang kana ba. Mit khat chang kasin lou e. Jalkhun kha kei a. Hete kei kiphalam sa. Genthei te dinga jalkhun hi ilen chang na ham iti le nang sohchang dan a nung. Ipi le ajou le kapotdoh nung ham phat le nom diuvin an kichol le chun hijeng lou ham. Kaneo lai in kapa in kangchui khat eina sempeh in haosapu. Hiche kangchui chu jingkah le se ding katin, jan khovah a kei in imu thei le hel in jingkah a kangchui se kal chu kana ngah le. Hiche ka ang lai a um jing ban kei mutmo pi ahile. Hiche Jangminlal. Thing jabong chung bang kakaldoh pi sa. Genthei tah a hichan kan kahung len khompi. Nakipuidoh nung le nomtah imu ding nei ti vang chu haosapu. Asei din nom nan tin, adou din vang hai haosapu. Masanga, Jangmilal pa tia kana kouna jong chu tuni hin lhen tang katin. Lenhoulun pa tin joh in, namin voh in katin. Nachapa jong kinepna hung hin tin. Khat khel a, khat kipana joh hi som mai na, Lenhoulun pa. Hepu, haosapu, Lenhoulun, akhut bu be chu hin holdoh pi ta. Ita hi ipi ti kisin hon dem. Imu chu ba, khutbu hi kan choipi ve. Lenhoulun, nakhutbu hi kile, akitopi lou ding, akiching chom hi, akingol teitei. Machine jong chu nakap sit mong mong oi na, nung thapi tau, tahsan na um ji lou piu chu. Machine chu semphat theina lai na vet tan. Kisemphat tin aphat phat le keima pen gale tha na vet tan. Haile, Lenhoulun pa, seibe ding hom te hin, ikihounan chu tui bu khum sa hon ei hitan. Keini jong hi kache phei hon a phai talou ham. Ibai lo diu ham na, haosapu. Nache phei hon di jong le. Nache nang thu ta tin. Jangmilal a dinga hi. Gamdang a lekha simna dia ticket jong kachai hitan. Gamdang a che a. Phatecha lekha hin sim a. Ikhosung iveng sung uva dia kikhelna khat beh ahin polut lou le. Eikhang a hila. Mitin, haosa dang ho le, mi noise, ima kikhelna kipo jou lou. Ama hi kineppi ta gamdang kaso lou. Ama hi, akam jong tama, akam la thima, alunggel jong thima. Mi mai, mi mai so vet le. Mi lunggel jong se het so, chu, kasun chu kan haosapu ma hin, man jong sia, himo lou ni, khelnan, achihna phalam ta aman le chu. Asilanga man lou hi ngai chu. Aphalanga man le, kikhelna um teitei ding chu. Lenhoulun. Nang jong, nang jong kahin ngai e. Namot cheh thu ji vang ngai kan ngai ngai chu. Jangmilal, nei nova, DVV a kahung ji di chu. Kapa haosapu in, kei gamdang a lekha sim a eisol gun hija. Ani ve ji ta. Kei kom lou phat le TV ni kitha jin la, ani che ji to Lenhoulun. Nanao. Gamdang a nache masanga khatvei, napa koma hung di chong, nadu pen, sa kahunpi ding nei chong, nache kona hung teitei di chong boi. Nanao, Jangmilal, naja chu na. I, hepu, kahung di. Hung le Jangmilal che phei te. Jangmilal, bye bye. Jangmilal, bye bye. Lenhoulun, nang jong mangpha to. Lenhoulun, bye bye. Hung nanao, khatvei napa nakoi ka boi, hung. Hepu. Hung chingtou pen lang na, lekha phaten hin sim in lang, khosung le vengsung nang jal a khantouna hung um din hena, phatea nakingolsah lou ding. Hepu, school kakai kit ding a. Kan hun ding nunga khat nangin nei kipui o lekha phatea kan sim. Taona in man ti ji. Ihol diu chu nunga khat, hoitah khat kan hol diu chu kan hol diu. Ching, ching. Napa toh na, napa toh na, ching nang, nom ta chu. Kasei bang chu gamdang nache kon na phatea. Sanian hung diu chu.